Kuria dan yaholongan di bagas satu hatta Yesus Kristus. Isude amanami inanami langsung ni hitanda pungu di bagas joryon. Ado raso tamulai acarata di acara nomor waluan nun amanginang nung duksidung tangyang pengudianon pinasama sosialisasi sian panitia pembangunan ni perluasan RSG rumah OB toilet ni huriata taparadima amanginang rohana pikirata tapukama pertanyata ima acara pamuhai pertanyaan wilayah PHD Dohot Parguru Malua tahun 2025 tapuji matuhata marede mahita siap buku ede oparatus 40 ayat sada Dohot ayat tolu. Sai puji matuhata Yesus Kristus pasama romo nama patulus inuci warnada dan padeau memuji Tuhan Allah diberi oleh Tuhan iluci warnada. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Lehon matu Jehovah hamuliaon ni goarna, marsoba mahamu tu Jehovah, mamakke pahean na marhado hoan. Haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong, na manodangi ganug jolma na di portibion. Sodak mabohim tuhami jala parbadiay marohanami, asa hutadahami dalan hanguluan marhite siani. Say rajai mahami, asa unang manibil hami siat dalan nasitongi. Ale Tuhan Jehovah, patotong marohanami marhapor siao tuho, marhite-hite todi parbadia. Amen. Marede mahita. Pardengan basa jadi
tajahma hatani debata nagabe trupuk epistel di partangata bornginon ima na tersurat di buku Evangelium Lukas 5 mamuka sian ayat sada sahatu ayat 10 sada. Tajahama marsikat soring. Jongjong di topi tao Genesaret do ibana sahali dinani norohogoman ni natorop ibana laho ubege hatani debata. Jadi tongon madi ida dua parau di topi pasir. Ia pardekei nungaruar maburi jalan nasida. Gabe di bongoti ibana ma parau nasadana di sisi moni jala di pangido tu ibana asa di paholang parawi sautik sian pasiri. Hudul do anggo ibana mamodai saturup natoropi sian parawi. Asadung masohot ibana marjamita ni nama mandok si Simon. Lugai matunau bagas jala sepakon maham demna asa dapotan. Gabe ni nasi Simon mamangalusi guru manipat sabornginon do halo jahon hami so adong dapot alai mangasahon hatami olo do au sungapakon. Di pasau nasi damai kabeda po nasi damadeke macai godang pola maribak jalai. Jala dihilak nasida ma dongan nasida na diparau nasada asaro madongani nasida mabuatsa rodo nasida gabidigohi ma parahui duasa maradu lonong. Maridai si Simon Petrus marsomba maibana tujolo ni Yesus uhut madidok lao maho sianahu Tuhan ay halak pardosa doau. Ai tarhalomong do ibana rodi sude donganna siala dek kena binuat nasidai. Songoni do nanga kadongan ni si Simoni si Jakobus do si Yohanes aka anak ni si Sedebeus jalani na Yesus mamandok si Simon. Unang homa biar olat nion maho gabe si jalo dolma. Di padarat nasida ma aka parawi ditadik koma saluhu nai manghuton ibana. Ido sahatna martua do aka natu mangihon hatani debata jalanau peopsa. Amin. Tabegema kor puji-pujian sian kor wilayah sada dungiano diuduti ma kor gita kasih.
Maret de Maita. Bagaimana kor puji-pujian sian kor ama wilayasada dungi didutima kor lansia.
tapasada barohata martang yang mahita. Ale amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Hupuji hupasangapabi maho Tuhan. Si ala dinggan di basabo na manugu-nugu hami. Boy habi marpungo tu bagas jorom na badiaon. Ima Tuhan, partangyangan ulayah, PHD, parguru malua dohot korkor, naniluhon ni amanami padita doho inang nami padita. Tuhodo pasahaton nami parpungon nami o Tuhan. Bongo tima siyan na mamuka sahat tu na mangujungi. Gudang do Tuhan si Panginoon nami tu adopanmu. Ruas ni HKBP Pasar Minggu bono nami tu adopanmu Tuhan. Siyan na mekmet sahat tu na magodang. Lehot bisu kapistara tu hati anakon nami. Na di bagasan aka persikolaan. Na di bagasan aka perkuliahan na. Asa marbisuk yanakon nami jalan marroha Tuhan. Gabi sibuan las ni roha dihami sude akan natua-tuana. Yanakon nami Tuhan nung lang lulus alay dang dapok karejo dope. Tuhodo pasahaton nami Tuhan. Uka ma Tuhan pitu aka pitu ni aka lapangan kerja tu nasida. Setuai tu jurusan dohot tu talenta nasida. Asa boy nasida Tuhan karejo. Asa marlas ni roha hami Tuhan sudia kana tua-tuana. Ya nakon nami nunga pantas marumah tangga Tuhan. Patuduho Tuhan jodoh siroka mitodina. Sesuai tu julomo ni roham. Porsia dohami Tuhan sude nahupangi dohami susuk do di julom. Bono nami matuhatu adopamu Tuhan. Program ni sude gereja HKBP Pasar Mingguan. Ima seksi koinonia, seksi diakoni, seksi marturia. Sude program-programi asa mardala doho denggan. Naksangoni Tuhan, direncana di program huriam, nanaheng mabahen renovasi ni bagas joromot Tuhan. Tuho do pasahaton nami sude Tuhan panitia. Asa marsada nasida mardala doho denggan. Naksangoni ruasmu Tuhan. Asa mendukung sude program-program di panitia Tuhan. Asa boy Tuhan bagas joromon uli jalalabok dengan hupake hami di setiap program-program nang ibadah Tuhan. Gudanggo Tuhan dana nahu perluho kami. Alay Tuhan persea do hami suksuk do di julum. Nalihonombu do Tuhan sude di ruas ukap rohana Tuhan. Laho mendukung panitiai. Songoni depe Tuhan bono nami depe tu adopamu Tuhan. Parhalado ni huriam. Asa marsada hami Tuhan melayani. Mangurupi ama doho ina padita nami di huriamon. Asa sada hami Tuhan melayani sude akaruas na adong di ulayah. Nang natutua nami Tuhan akan naung lansia. Tuhodo pasahaton nami Tuhan. Lehon magugo. Lehon matuhad tu nasida gogo. Asa margogo nasida. Laho mangula-ulaon na. Doho mangiring-ngiring aka pinoparna. Huboto hami takas Tuhan. Di aka gogo nami akan naung lansia Tuhan. Molo sohodongan nasida Tuhan. Dang margogo nasida. Alania mangda basa sude. Lansia nadong di Pasar Minggon. Urupi manasida Tuhan. Leo di nasida gogo doho ahipason. Jala sa totong marhaposa tuho. Naksangoni depe Tuhan nami bodo nami tu adopamu Tuhan. Sato kinay Tuhan nang bigon nami mahatam na titariason ni naposomi amak padita nami region. Liho bisik Tuhan tu ama namion. Jala hami pe Tuhan ruasna. Marbisok kami Tuhan. Tinggil pinggol nami tu mangihon. Asa gabi bohal nami tu hadingulo nami. Tuko nami dinaladit. Sulu-sulu nami dinaholo mali Tuhan. Sangoni depe Tuhan di bagasi tikyon. Ina nami inahanna. Na mabayan na sila Tuhan ucap syukur. Di wisma abdi. Tuhodo pasahaton nami Tuhan program ni inahanna. Asa mardala dahadenggan. Leo kahipaso din na sila Tuhan. Diak ka program na sida nang mula kan no Tuhan tu Jagartaon.
Naksong lidah pe Tuhan Tuhan pasahaton nami Tuhan. Ima pemerintah pusat nami Tuhan. Sian tertinggi sahatu rendah. Homa Tuhan na mga bisu di nasida. Asa marbisu Tuhan nasida mardala doho denggan. Mangula-ulaon na. Naksong lidah pe Tuhan nami. Pucu pimpinan nami sian eporus sahatu tikat rendah. Homa na madongani. Asa lehan umubisuk na siyakoy. Asa marbisuk Tuhan. Jala di bagasa turut ni roha Tuhan nasida. Para rato barita menauli tulio pertibion. Tuhan dongan nami di akan na marsahit. Nasa hugwari hami sada-sada. Na pea di pedoman na dirawat di rumah sakit. Na dirawat di jabu. Homa Tuhan na madaoni nasida. Apeho tangamu na badiay. Ay hodo parubat na sumurong. Dongani Tuhan naka dokter na mangubati. Leho Tuhan obat gabi hamalumon. Asaboy hami Tuhan marlas ni roha. Mamuji pasanga poko di bagas jorom na badiaon. Gudang do Tuhan si pangidon nami to do pamu. Dia kadongan nami Tuhan. Naso adong depe Tuhan aka pinopar. Apeho tangamu na badiay Tuhan. Asa arade nasida Tuhan managam. Nalehonomu do Tuhan. Aka hagabeo di nasida. Nasong di depe Tuhan dongan nami. Molo tungado Tuhan perekonomian nasida. Masay hurak Tuhan unang luas madili. Dongani nasida Tuhan. Asa toto Tuhan marhapo sa tuho. Garibu nga doho pido Tuhan dilihok kodo mangan. Lamahami manusia. Molo marhapo sa tuho hami Tuhan. Sudera dedo di jolom suksuk. Alanya mga nabasa. Sudeo pasatami ma Tuhan. Ngulu nami tuho. Nangano boringi Tuhan. Jagay hami. Asa totong boy hami peyak di podoman nami. Sonak kami Tuhan. Nang manugos singguli hami Tuhan. Laho mangula-ulaw nami. Unang loh kami Tuhan madibir sa dalami. Juluani hami sudia Tuhan dia ganup akalon nami. Diganup akarencana nami. Hupuji hupasangap kami mahwali Tuhan nabasa. Gudanggo Tuhan dosa pangaleson nami. Siya pangalahon nami. Siya pakateon nami. Na maralo turoham. Maradop podongan nami jolma. Maradop po ni anakon nami. Maradop po suami nami. Nang maradop po tetangga nami. Ampuni kami Tuhan. Asalaya kami Tuhan merimba berkasyak po. Nabasa doho Tuhan. Tangihon jala uloy ma Tuhan pangiduan namion. Hupasahat kami matuho tangyang namion. Holan mga sahon guarmu nabadiay. Amen. Salam. Shalom. Nama parsangapi kami amang paditauluan amang padita region siahan amang padita sirat huber kami pudi ora samang amang inang sude parhalado nami nadong dison sude hamu amang inang ruas ni huriata doho na halong yami aka na poso manang remaja bolo adong di Hurion sonare kami di so jongjong mewakili panitia pembangunan pelebaran manang perluasan RSG dapur tempat tinggal OB do toilet na mewakili Mahamison takasong na diboto muna amang inang kami nung dilantik hira pa bulan asalpo aliad dorang soy doon na mamulate jo parjolo tu amang uluan nung mga letik itu kami lao mga lian sotik doon yan pengumuman berhubung tu pembangunan di Huriat tahun hira pa bulan ma kami nung dilantik Masay gudang dua manginang persiapan-persiapan naung jalan ekon benon nami. Ada orang so tamulai renovasyon. Jadi puji Tuhan, ngahira sikopnya sudah ke persiapan bolo secara fisik do aka perencana do pembangunan. Jala puji Tuhan do kon nami mulai mersugut
mulai pembangunan fisik ni renovasi ni huriat tahun manang di bahasa resmina kick off mulai marsugut. Jadi perlu do pabon nami tu hamu sudia manginang ruas ni huriatta. Dinata mulayon ikon akwat ado akon nami do godang manon pengaruhnya mang dampaknya tu hita salu na terlumo bitu ruas ni huriatta. Antara lain ala ditutup do sabola seberang ni gerejawan. Mai sabola seberang ni gerejawan tu arah parkiran Satonga. Jadi terganggu parkir di mana perjolo. Terlumo bitu akka parkir mobil. Di rencanahon anggo parkir ni sepeda motor ira ada labung ni security jadi parkir pasti terganggu amanginang untuk sementara. Napa duahon nga pasti baberisik mate ba mana renovasi akka pembangunan gurang maka suaranya ka mesin suaranya ka tukang akka dia pasti berisik mat terlumo bira tu kita boleh diso bolarong kegiatan mungkin dotong tu tetanggata jala ngahera buni pastion kotor atar kotor paling tidak debu do akan asing yan tong dosan ni tukang tenun setiap sore paias ale ba mana mertukang sadong dosongoni na sing adong man na kegiatan na terganggu apalagi bolo lalu lalang sian gedung sebelah tusun na menyangkut sana agak terganggu mamanginang agak terganggu. Jadi na upabahami tu sudah hamu amanginang ba marbuah bayano so untuk kondisi na selama pembangunan non malum mahita malum manginang ja bolotong kana ha mangido maaf mami panitia alai tatarget tonon hiraboy masay niyan paling lama 6 bulan bolo mulai Februari awal akhir Agustus target paling lama mudah-mudahan buat katuk siani tergantung menunggudang faktor cuaca, faktor tukang, faktor sudah termasuk faktor parepengon. Jadi ngata boto amanginang ititing di Pabuado disosialisasi di Pabuado bolo anggaran manang RAB ini bangunan tahun mulai sanawal ngadi Papua hira-hira saya ada komasia saya ada walu sekian jala bolo tabering titing sampai na di hari Minggui 600 sekian bolo salah hira-hira 670 manang pungu baik na nyata hepeng ni panitia ini kemajuan dohot na dipinjam secara ruas arong dosi jelas di pembukuan alani dosa barani hami panitia memulai marsugut perkiraan na hepeng nasonari 670 hira cukup mon untuk sampai kebutuhan hira-hira walu minggu manang 2 bulan hira cukup ale pos rodoa marpos rodoa de tau tuani naikon ma karejo do tuani tu hita sude margogo mahami panitia mangulahon do diurupan ka amang inang parhalado sude hita pos morona ambisi jadi terakhir amang inang song do hamit ke sosialisasi lo papungod danotong do sunggulan nami arong do piga-piga na parjolo arong mo janjiman artinya boy dibayar sonari boy dibayar bulan naro sampai selesai ima janjiman jadi arong do rencana rono nakana akap parhalado amang inang padita dohot aparataura tu bagas tabe na olo terbuka hita mudah-mudahan yan boy hita sudah majalok ka naroy napaduahon toto ripe mulai maraming gon beredaron sianaka amang inang situa tu sudah ruas dalarong dosekan naka peraturan na berikutnya mulai 3 mingguan minggu salpupe ngarong tapapungu amplop tu pembangunan jala songon na puji Tuhan gudang gonyan na tu oleh kebaktian gudang nguntal papungu na di hari Minggu puji Tuhan atarong gumoy dong do songon na biasa na dibadikon na songo gotilon lao doronam tu si dirapot namin na budari mudah-mudahan masong ini tiap minggu jala boy lam gudang dengan saya tong dosung bulan bodo menerima materi songo semen pasir doakan asing sedok kebutuhan nah terakhir amangang bolotung ropen panitia sonot nakin amang inang padita do paralado tu jabunnya ka amang inang sasude ba mula
boy pagidon nami buka maruhamuna buka mapitu nijabuta asa boy nian lam martaba akka kasni panitia bodo sono dakin bentuk kas manang na sato mang mana pinjaman so nganima tu hamu sude dipangido hami ba mulate mari tuan mulate ma dihita sude tuan mamasu-masu horas. TBG Makor Sian Wilayah 2.
Maret de mahita. Oh Tuhan, tolong maaf, Lu dalam nomori rohami, rapor sana berdalanan, nalahis marsis dalanaki, Rondimi malanggohi Allah, malugulana pasama di lolongko, alasa hatu surga. Pakuling mau Tuhan, nadi tumangihon hata, say tumpahin luasmu Tuhan, nawasan nuai di hata, say patau maawon na puso, magjuhalang na daw siyano, Rodi na sa tumandamo, lumagabi panguloy dihon. Asini rohamadi hamudo dame, nasiat debata ama, doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhu namanginang. Tajak kumahatanya debata jamita dihita di pertanyaan pamuhai. Imana dienet sian buku panurirang Amos, Biddu tolu ayat sada sahat rodi ayat ualu. Imana gabe turpu epistil tuari minggu na martemahon di jou gabe si jala jolma. Ucau kami madihita manginang takas mata jakota pahihut-ihut songonom madiduk disi. Tangihok kamu mahataon naniduk ni Jehovah taringo Tuhamu hala Israel. Taringo tu sadok bangso na hutugihor ruar siat tano Misir songonoddo. Holak kamu donian na hutadda sian nasa bangso di tanoon. Dibaheni luluhonokku matuhamu saluhut hajahatom munai. Tung udur matagamon mardala dua halak. Dajulu siat dos ni rohanasida. Tung tagamon ma patungoromon babiat ditobak da adong soroonna. Tung tagamon pangyaron ni anak ni babiat ma suarana sial liangna da adong najupaksa. Tung tagamon ma terjail pidong tu jorgong di tano molo sojolo di tao sabil. Tung tagamo mabikkas jorgongi siatano da adong daposa. Tung tagamo mamakuling sarune di bagasak kutang so biahaton situan natorop. Tung adong matagamon masa paramaraan di bagasak kutang so binahin ni Jehovah. Aidang adong di bait Tuhan Jehovah nang gosada. Da jolo di papatar si bunianna tu panurirang akan aposonai. Patungoromon babiat tungisima nasumabiar. Makuling Tuhan Jehovah tungisima naso manurirang. Ima sahakna. Hurian itu hatta
turpuk hatanya dia bata na hujahahon siapa laipe nagabe jamita dihita di obason. Ima hatani dia bata na pinasaha na tu bangsona bangso Israel marhite panurirang Amos. Di tengah-tengah ni situasi ni pangulun nasida na soapala suman dia do pani dia bata. Nian hati haya kamanginang gudangdo suksukdo arta dinasida. Macadinggaddo ngolu perekonomian nasida hati hai. Gudangdo akanamora, jela gudangdo akapar pangkat. Alai asing siani, di samping itu, gudangdo HP naswadong dinasida. Termasuk maya manginang, holong ni roha dangadong, nama si uru padangadong, gudanggo sinamo na, alianggo holong dangadong, dapo sado anggo pangkat, alayanggo pakokopon, roha pakokopod dangadong, adonggo hasangapon, alayanggo nagabe pangurupi di dongan, dangadong. Songonima nama sahati haya kamanginang. Di tonga-tonga ni ngulu ni bangsa Israel na pinakulingan ni dia bata marhiti turpukon. Jadi gudang madisi pangalau Sion. Banyak pelanggaran-pelanggaran yang telah Tuhan lihat. Jalan marhiti hatau di pasaha do picak-picang lubba-lubba. Lubba-lubba taringo tu uhum nanaing pamasau ni dia bata tunasida. Ala ni pangalau sioni. Apa nian hurian itu hatta dileo dinasida sinamot, dileo kasangapon, dileo kaluaon, dipilih nasida gawi bangsona asa terpasu-pasu nasida. Anggo sasitong na akan adinggal lo menerohai dia bata jala hauduh tu dia bata nama nian patuduhon nasida dingoluna. Tapi secara kenyataan nadak songonia manginang. Arta narung di ibana hasangapon narung di ibana dang nagabe dipakai tu ulau nadenggan. Salah menggunakan berkat Tuhan. Salah memakai si lehon-lehon di batana sahat tu nasida. Gabe pasau lomo-lomo ni rohana nama dipakai si lehon-lehon na pinasai di batatu nasida. Ujung adong manamora na menindas akan napugus sepile tu akan namemit na sangap mamoro akan naginungkumanna masyarakat kecil dang diparohahon alai justru malah dimanfaatkan. Ima penyimpangan namasa dingulu ni bangsoi amanginang ditiki di suraton panurirang Amos turpu jamita nahujahahon siapa laipe. Alani huren itu hatta taida ma isi ni turpu jamitaon. Di poin na parjulu di turpu jamitaon di pabotohod do tu bangsoi si paingot. Lubba-lubba, picang-picang. Adonggo si paingot di lod dia batatu nasida. Si paingot na ima na parjulu, songo bangso na pinilit nasida, nang majalo asin ni rohan ni dia bata na maragami, banaing maniani dipake, laho patuduho kolong, mangurupi kadongan, masih tukul-tukulan, masih amin-aminan, laho mangalehon akan nadinggan. Dungina paduahon marhiti turpuko di paingo do nasida asa ditangihon lubba-lubba na pinasahan ni dia batatu nasida. Mulai lubba-lubba pemberitahuan awal
tentang hukuman yang akan dijatuhkan kepada mereka. Jadi perlu manyan nasida manangiho luba-lubai. Perlu madiparrohahon hata luba-luba panguhumon na pinabotohon ni debata marhite panurirang Amos. Dungi mariti turpukon na paduahon bison adong piya suku-sukun na kaning. Hidupan na nada kumadya na kaning nada suku-sukun sa pepigaya na kaning ani. Suku-sukun na binayin na nakaningani, nagabi si pahusor-husoro di bagasar roh hataringo tuluba-luba na pinasahan ni debata. Lamadok songonon. Ay mungkin do udur tagamo mardala dua hala da jolo siya dos ni rohana sida do akala na asing. Marhitehon nanay si doon ni debata kamanginang iyanggo uhuman ni debata do pa bangso Israeli ikumasadui. Hinorhon ni dosai. Jala adorang somasa dilubahod debatajo. Dilubahon. Di pabotohod debatajo nanay pamasaw ni debata tunasida ala ni pangalaw sioni. Jadi dang topu pitor manguhumi. Alay lubahod jo bangsoi. Ati beha olo muba. Ati beha olo manadikod dalanna naso dinggani. Aido debata sa sitong na. Dang dialo morrohako hamatian ni parjahat. Alay hamubaw ni parjahat ido tumadikod dalanna asa manguliba na ido tayo kod debata. Dilubah debata jo. Ido na nidok na dibagasan piga-piga cukup-cukup na kaningani menjadi nagabe perenungan si pahusor-husoro di tonga-tonga di ngolutta. Pabuan adonggo luba-luba di patujolo debata laho paingoton sounding awal. Asal natar songgot tita aduan. Molo nunga madabu uhum itu hita. Unatar songgot tita. Ahado dosaku Tuhan, ahado salahku unang ninna hita. Jadi alani ba denggado nabi nani debata di so dopak bangso nai di lubah hojo. Ahana naing pamasang debata tu nasida alani dosa nasidai. Alani dihita salu namanginang molo sahat hatai tu bangso Israel marhite panurirang Amos ujui adonggo nanay siron ni turpukot tu hita di partikyat tanuaing huren itu hatta omma tonani debata tu hita marhite turpukon na parjulu ti paon ni uhuman siya debatado ngulu ni aka jolma si laosi patik si laosi hatani debata ti paon ni uhuman ni debatado ngulu ni jolma aka si laosi puda si laosi hatani debata jala masa di sugo tamangina. Molo di patikyan nuaing naso masa dope masa paruhu mani taberen rupani marlomolo makaparjahati nuaing dui. Ala dia di masa ni hari paruhu mani di si patakaso di debata papataron di debatado pabua nasaha uhuman tuak kajolma si laosi patik ni debata. Hidupan na mulut aja di Psalmis sada bidu sada ayat 4 doho ayat 5 adong di sidi dok songonon. Alai dang songoni anggo pangalaho ni akaparjahat. Dak songon dia dak songon akajolma nama kalomo pati ide bata. Molo di bidu sada ayat sada di dok rupani 1 ayat 3 akajolma nama kalomo pati ide bata nasu saudura do akaparjahat gabe songon hau maibana na disuat di topi ni bata ngaik ido teh. Namar bulun denggan naramos parbuena manang aha pediula saya nama jadi do. Alai dang songoni yanggo ngoluni akka parjahat. Dang songoni anggo pangalahon akka parjahat. Songon orbu nahina bakon ya logo do anggo nasida parjahati. Di baheni dang manahan akka parjahati maradupun paruhuman ninna disi di pesalmen
Bidu sada ya opat dohot ayat 5. Jadi ima pesan tonani dia bata lubba-lubba na siya dia bata tu hita di baga sa tikion ditiki na sugut hona uhumbong akka jolma silao si patik silao si hata ni dia bata napaduahon dito na hotu dia bata ma tu hita marhiti turpu jami taon asa tapakke matiki parasiano doho denggang mula dong pedileo dia batasi leo leho tu hita tapakke mela mangulahon na denggan gabi pasu-pasu tu dongan unang magabi mangarsahi dongan unang magabi parohon toddi na asing iya so toddi dia bata akka parangetta nang manian gabi roto di purbadia do pakalak marhiti pabahinata gabi pasu-pasu hita tu akadongan marhiti ido bui hita mamakke partikiano do dengga tike parasianon ay di tike parasiano do manginang adong asini roha do pakita molong asal putike parasian na nilon dia bata tu hita ganu marsada-sada dangadong be asini roha na siya dia bata oleh dua do si paturuni dia bata haduan duko salpu tiki parasianon ima uhuman dohot hanguluan hamatian dohot hanguluan pasu-pasu manang uhuman holan na dua ido dangadong be masa di si mangelek-helek dangadong be masa di si pertobatan dang pertobatan be guarni molo nunga masa jupang ari paruhuman ditiki ngolutod doa kamanginang masa pertobatan tiki ngolutod do tiki parasian nadong do pe asini roha ini dia bata do pakita naolo dia bata mula hula do pe mida akka pangalahota mula hula rohana mida pangalahota ale molo nunga salpu ngolutaon salpu matike parasiani molo nga di luar tike parasiani dangadong be asini roha marudupon akka pardusa uhum nama debu honon ni debata tuaka pardusai alani ma dipoin na padua hono dipayung utita kamanginang asa tiki parasiano boy manya tapake doho denggan secara maksimal tapake matiki parasianon mangulahon nanido ni debata marhiti jamitaon tapaholang madirite sian aka pelanggaran na kaning na digobarhon taringo tungolo ni bangso Israel na pinakulingan ni debata marhiti panurirang Amoson mulu masa pedinasida na jolo secara praktek ni parnguluan bangsa Israel utara na beribu kota Samaria di rupani majalo pasu-pasu ya debata dipilih do nasida lahu majalo pasu-pasu dileho do akka arta di nadeba dileho jabata di nadeba akka panggonggomi secara spiritual panggonggomi secara politik dang dipakai nasida i sileo-lehoni laho mangulahon nadinggan alai justru gabe mangalaosi do mangalaosi di hata yang dia bata gabi di pangasahon nasida do si lehon-lehon nasida dia bata nadong na di ibana laho patulus akka sakap-sakap ni rohana so pola parduli boha pakilalan ni donganna so pola parduli bohado kebenaran tindakan-tindakan secara hidup bersosial marudupon halakna asing gabi holak kentunga pribadi nama di parrohahon amangina jadi tapaholang madirite siani mulu dipicang debata pangalahon nasi songoni nama sa ditongani bangsona bangsa Israel utara hati-hai nama dog ikon uhumun debata rusugut nasida batapaholang madirita akamanginang asa unang gabi hona uhum nakita nang gusada di partikian ari paruhumani tapaholang madirita siani tapakke madinggan tiki parasiano tapakke ma akasile leon ni dia bata nasahat hita molo di leo pedi hita hamoraon gabe pangurupi mahita tu akan apugus unang gabe pis matatta mamer akan apugus molutung mamora pe hita alai gabe pangurupi mahita namanukol-nukoli akan amemet akan apogos yang membutuhkan uluran tangan ay lo moni rohanya dia bata do moli dokon masih rupa mahamu mamorsan naduduki ay do dalan mangaduduti pati ini Kristus
marsirupa mamu mamorsan duki. Jadi idolo menerohani dia bata. Molarong dihita, nagugope, hamalope, hasangapope, hamoraope, tapake may ditiki para sianon, patulus lo menerohani dia bata. Unang mapatulus akkahagyo-hagyo tasadiri. Asa unang sahat tuhita, uhum na nilubbaho ni dia bata. Si hona-honon na tuaka pardusa. Tiki para sianon, taktaboto, adigan, marujung. Tiki parasiat tuau dakku boto pigarinai ilad debata. Tiki parasiat tu hamu amanginang dakngi boto hamu 3 tahun nai lo ni debata. Alani kok ma tapake dohot denggan. Debata do mamilitita gabe si jalo haluaon. Taingo ma aha hatani Yesus. Dada hamu mamilitau. Au do mamilit tamu asalau hamu mar perbue. Jadi perbue itu patu duhonota. Perbue ni ngulut taidu patu duhonota ditiki parasianon. Ima perbue na denggang. Makangoluhon holong ni roha. Patu duhon papatarhon holong tatu do ngajolma. Sopola mernida buhi. Bohado hita laho patu duhoni. Asa tutu hita maparhasian tiki parhasianon doho denggan. Ima naparjulu napaduahon napatuluhon tonai debata maritur pu jami taon bohado hita gabejol manasatia marhapor siao marsob batu debata saliling dingulut taon. Ay si pata ulu gabi tertai jolma lahu marhaposa marhapor siaun jalan marsobba tuaka debata siliban. Termasuk marhaposan marhapor siaun holat tu guguna sadiri, holat tu malona sadiri, dohot tuaka kemajuan teknologi, bahkan adong dopena primitif, maka porsiai haguguni hapurtibion. Tapasiding madirite siya niya kamanginang ditiki parasianon. Manang sa dilileng nari pe dilio tuhita tiki parasianon, sa dia gadyan tiki parasianon, dilio debata tuhita, unang magabi terlibat musehita, tuaka ngolu marparsobaw na primitif. Na marsoba tuaka gana-ganaan, marhapor siyaon, tuaka sisia-sia ni hasyanganon. Termasuk marhapor siaon, marhaposan tu arta portibi. Molo dileod dihita hasangapo na manginang. Kotapake mahasangapo taing laho manugu jolma manadda di bata. Unang magabi sigiring jolma hita tu parsobaon naso denggan naso ni halomohon ni debata. Ido topik ni minggu tari minggu gabe di jauh gabe si jala jolma di jauh gabe si jala jolma hita songon natoras hita songon bangso jolma na pinili ni debata di jauh hita laho manugiho kalak manadda debata manobba debata. Unang gabi hita mangaliluho kalak, unang gabi dohot hita mangaliluhon akayana kota pahoputta generasi muda alani akaparsobaon nasudenggan alani parhapor siaon nasudenggan naso tikos ay molo nunga manibil molo nunga lari parsobauta molo nunga lari hapor siauta dida kaya nakotai mangihu manon nasida kamanginang pasti doi besar kemungkinan akan mengikut gebetaba manalilu
Ape di dok nakaning hita na pinili ni debata jala tema ni minggu tari minggu ima gabi si jala jolma do. So ngopa jauon ni Jesus tu sisian nai na turpu epistel na tajahan nakaning. Na si jala dekke gabi si jala jolma. Na parroha portibi na hagio tu diri sendiri na gabe hola manariho diri sendiri gabe manariho dongan patulus sakat ni debata. Nolo hita manugyo kala tu nasodenggan ale marhiti turpu jami taon disosoi hita kamanginang asa manugyo dongan mahita tu nadenggan ima tu panadaon di Jesus Kristus asa doho nasida marsobba marhapor siaon hola tu Jesus. Hita do dipilit, diju, disuruh gabe si jala jolma. Itu amanat agung setua Yesus Kristus tua kasisianna. Lau siru nang tu hita ditikion akasisian ni Kristus di masa sekarang. Lau mahamu tulia portibion. Berita hukamuma, berita nauli. Ajari hamuma nasida mangaraduti akan nahupati koni Tuhamu. Sada ulau dilehon debata tu hita dileho Tuhani songon akan apinili na siuto Kristus ikut do ulahonota. Songon ni taringo Tuha persiaw nakaning doho parsobao ni. Hita na pinili na pinatujolo ni Jesus Kristus lau mangaraho dongan asa marsoba na isida tu debata ikut do parjolo hita patuduhon ho ni haporsiauta. Unang manibil makaporsiai akahuaso na asing. Rikot do patuduhono taka manginang. Nangi perikot do patuduhono tadi tiki parasianon. Ay molo nunga merbagi haporsiaon ni jolma. Merdua haporsiaon. Merdua roha. Nahona uhum bui suhut. Hidup benar pati ini dia bata. Pati parjulu do paduahon. Mengaturhon taring utusi. Audu Jehovah dia batam nina dia batata dan jadi bahenomu dia batam itu teh. Dan jadi sumanomu pati paduahon. Dan jadi ganomu jala dan jadi sumanomu manangahan di Banua Gijang yang gue gabe si sobau manang si siuluan sampai 2 butir dari 10 butir hukum Taurat mengaturkan tentang itu. Alaniah itu dia batai Allah pencemburu tidak mau diduakan. Jadi tapa mana hapor syota manginang. Unang sanga mardaka hapor syota. Asa unang hona uhumi tuhita marsugut. Marhiteon madilubahot tuhita. Pamasaw ni debatado uhumi sugut tuganu jolma. Aka silaosi patik silaosi hata ni debata. Jadi tak pakai mempertikia todo dengan. Oma pertanyaan pamuhai. Pertanyaan pamuhai dia PHD dohot kelas belajar sidi pertanyaan wilayah songoni nang tim doa gudang di pihak kalan na asing. Di baheni mulu peta dohoti aka pertanyaan ini mengula manyan hatani Tuhani dingodutan untuk semakin menyempurnakan memperlengkapi hidup kita di masa tiki parasianon asa tamahi tadi dia bata sahat ro di ujung gabe holangma uhumi siak kita Rabdon Tuhamu do tuau hatau. Unak kolan nama nangihon tutu hita. Dang sukup holam maboto. Dang sukup holam mabigi. Alai lubisiani. Ikut do ihutonoton. Ihutonoton hobar tu pangatur ni hata ni debata. Unang dilausi. Aka pangalausi ido sugut. Uhuman ni debata. Tapangido todi marguguyuk kita manginang. Maparhasiang tiki parasianon. Unang sanga salpu tiki parasianon. Sutu sanga salpu manginang.
Dungu mahita. Molo adong pihak kana hurang, Tuhan menginginkan perubahan. Ido tema pelayanan ni HKBP di tahun on. Ima transformasi. Hidup bertransformasi. Dia kana hurang na julu, unang bitaulahi. Akana hurang pabahenata, unang bisita dati. Asa buy dinggat sugut, upa si jalota, siya Tuhani, upa ni halujot manginang. Tuhan mah merguguyhok kita. Amin. Martanyang mahita. Mauliati madihuali Tuhan. Nang pasunggulho Tuhami marhiti hatam. Taringot turiko ni hamubaw ni rohanami. Asabuy uparahasya kami tiki parasyanon. Laho mangihuton hatam na badiyay. Unang adong nang gusada siya kami. Nagabi tardapot si pangalawsi di hatam. Doho di patimu. Pamunang mahami Tuhan. Laho maparhasyang tiki na pinasaha mo Tuhami ganu marsada-sada. Debata Jehovah manami mamuka di bagasat tikyon. Naimbuhan ni Huryama. Pertanyaan wilayah. Pertanyaan PHD Ganupung Angkor. Kelas perguru madua. Songoninang learning calo situa. Tim doa do ragam ni pakobasyon na asing. Asi maroham Tuhan. Tukoma na manuturi roha do pikiran nami saluhu na Huryamon. Laho marsitutu marparsaora dohoto tu mangihu katang. Mamuji pasangap guarmu na badiyai. Diganup aka parpunguan parsaoran pertangyangan na pinatupan Huryam. Songoninang aka perguruan marhiti PHD dohot kelas belajar sidi. Tutuhi marohani sudi ruas ni Huryam Tuhan. Lam turetana lam turiana ruas mi madohoti sudia kapartangyangan nanaing patupaw ni Huryamon. Dalam mudui Tuhan dinalaho mabohali sudi hami ruas ni Huryamon. Asalam dinggan ngudu nami di depanmu. Pasungguluh Tuhami dia narikot si ulaun nami. Asa totongga bi pasu-pasu jabar nami Tuhan. Dada uhum nanain si paromu tuak kasih pangalausi. Ali debata Jehovah manami homa namar dauni sudi ruas ni Huryam namar sahib. Huasombo natuk pamadupun parsahitun narun di pamatang lasida. Alni tundulu manasida pamalum manasida Tuhan lehoma hahisarun di pamatang. Lasoni libata Jehovah manami dia karuas ni Huryam namarsak namarukil homa Tuhan namangurupi namangalehud dalan asabuy nasida balua siya parukilo ni sarihon akan narikoti Tuhan dingulu ni ruas ni Huryamon urupi nasida tupahi dia kaulon na patuk akan narikoti Tuhan songoni hirim ni rohan nasida pe homa napasauton hobar tulo mani roham om matang yang soba nami nahu pasahatami to dopamu mangasahog goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hurini tuhata ta paradema peliata dua kantong tapi lehum mai di bagas alas ni roha huhut maredesia buke de nomor 727. Jalamian
dosa hata kapaubah maruha hata tapi lehong manasa dirita bang pilihan na mangolo na badia itu hata na hinalomohon ni dewata kita na pinilit ni Tuhata mararoti pajuhali paturehon Jongjong mahita sa luho na Manginang marhapor siyaoni jalamonan isude parukilan na mga sahon Kristus Tuhatai duti mo na pagpabinotoan tumalo na manisiyai langgoras may kapasaran langsuada na mamulati nang petik itong hatop na mubawang sa nahodohatan ni Tuhani pargogoy maruas ni Hurinia dohot rakyat di Mausota asa tao magjalo masupaso ng hatapin parusoran di sudiran patikiyan lamun siya itato dewata Ramadok mahita di tangiang hatopatay. Ali amanami na di bono gijang. Say pinurbadi amagwarma. Say ro maharajaw mo. Say sao malo maniroham di bono atongaon song na di bono gijang. Lehom matuhami sa deron hango dua siapari. Si sama dusa nami songo panisa nami. Di dusa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami tugiho tu pangucunan. Palua mahami siap pangago. Ay hor na punah harajaw. Dota gugun, rodi hasangapon. Amin. Asini rohani Tuhatta Yesus Kristus. Dohot holoni rohani debata ama. Doho parsauran ito di purbadia iman. Nasai madongani hamu saluhuna. Amin. Jadi horas madita Manginang ala toro sopiga du hita burita marsi jalangan ate tujulum mahamuro majalak kami laos marsi jalangan mahita sambil keluar. Son mergajang. Adonggo senek di pada di huriat tate ale jul marsi jalangan mahita. Adonggo sagu-sagu na tonggi do ai sitiu-tiu. Musik